chiquis, bienvenidos a mi canal. Les traigo por primera vez un video de unboxing y review de un producto que ya se puede conseguir acá en el país. Y en este caso es un producto marca Razer, que Razer ha lanzado a su mercado recientemente y consta de un paquete de keycaps con un cable enrollado, como lo pueden ver, es en forma enrolladita, para mayor comodidad en nuestros setups, ¿verdad? Como pueden ver por acá, siempre trae las especificaciones. Por acá trae las teclas que trae y su herramienta para quitar las keycaps. Y por acá atrás habla más que todo de, como les mencionaba, la herramienta que trae incluida, el material de la tecla, cómo viene el cable y el material del cable y su forma enrollada. Vamos a proceder a abrir la caja para ver qué nos trae este producto nuevo de Razer. Empezando porque nos llevamos la sorpresa de que las teclas vienen empacadas en lo que aparentan ser estuches plásticos. Gente, esto me encantó, la verdad. Me pareció súper cómodo, ya que normalmente cuando uno compra set de keycaps vienen tal vez en una bolsa o hasta inclusive vienen completamente almacenadas y sueltas, no vienen ordenadas, y esto complica un poquito más lo que sería el ensamblaje en el teclado. Lo que he notado de este empaque de plástico es que conforme iba armando mi teclado con estas teclas, que pronto lo van a ver más adelante en el video, noté que vienen acomodadas de forma de que puedas irlas poniendo en el orden exacto que el teclado las necesita. También aquí, como pueden notar, trae estabilizadores y trae empaques de lo que serían las teclas más largas como Shift, como Tab o como la barra espaciadora. Así que está súper tuanis, porque si se nos pierde algo, aquí tenemos un poquitito más de repuestos, ¿verdad? Ahora, como pueden ver por acá, aquí está el cable, es bastante largo. Este cable consta específicamente de 1,15 metros de largo, obviamente pues completamente extendido, ¿verdad? Entonces tenemos aproximadamente 1 metro de largo más 15 centímetros de lo que estaría enrollado el cable. Debo admitir que inmediatamente cuando saqué el cable noté la calidad. A mi parecer se me asemeja mucho el material al nylon, el cual es bastante fuerte, y me gustó como siempre que Razer integre su marca en cada uno de los conectores, tanto el de tipo C como el de tipo USB. También me gustó la elasticidad de este cable, no es ese tipo de elasticidad que con costo si se estira fácilmente, pero vuelve a su lugar. Y también podemos ver como siempre el strap, que nos ayuda a mantener el cable enrolladito, ¿verdad? Cabe destacar de estas teclas que estas teclas son un double shot, que esto asegura una mejor calidad de tecla a la hora de su uso con el paso de los años. ¿Qué quiere decir esto? Estas teclas están construidas con sus diseños, que por supuesto son compatibles con RGB, para que ustedes puedan ver las luces RGB del teclado que les ofrece a través de las teclas. O sea, son teclas translúcidas, no en su totalidad, pero sí les aseguro que lo van a poder ver a través de la palabra, por ejemplo, Shift. Su Shift va a poder brillar con la luz de su teclado. Y en este caso estas teclas las construyeron de manera que la palabra, por ejemplo, Shift, esté de lado a lado en la tecla, porque hay ejemplos de teclas que con el paso del tiempo se van borrando porque son sublimadas con calor o sus diseños no son de calidad. Entonces, entre más los usemos, más se van desapareciendo las teclas.
Acá en este caso voy a ensamblar todo el set de keycaps en un teclado marca Razer Huntsman Mini para hacer la prueba del RGB, a ver qué tal se ven y probarlo con una marca compatible directamente, que sería Razer en este caso. Como pueden ver por acá, ya llegamos al final del ensamblado. Pueden notar que se ve pues bastante atractivo con su color. Ahora vamos a probarlo. Como pueden ver, se ve demasiado tuanis el RGB a través de las teclas. A mí en lo personal me gustó pues bastante, se siente la calidad. Y en este caso, en la tecla Escape, hice la prueba con este teclado marca Junsi, que no es Razer, para que vean la compatibilidad también con estos switches. Espero que les haya gustado el video y nos vemos en la próxima.